Hormu ba nangvan pima hedi netum dak Voroi along si thap tho jo. This is called sanaha. Sanaha vo kage de. Athe tun dak prang nangpo, mane porikha kecheng po sai de le hedi. Hello everyone. Kardom lapen welcome back to my another vlog. So hello everyone, ma'am. Hello everyone. Hello everyone. Kardom lapen welcome back to my another vlog. So pini vlog sa sa sutang chepang cheng jo. So pini bang hedi. Non thani si. Dak meat. Dak meat. Pini nang tha recipe na cheshare pon di pulo lasi. Gift nai vanpi hedi laso ahormu, laso kopi ahormu ma, la nang tha na cheshare pon dipo, nelitum don atum kevang ya le hedi. Amat, nelitum gift nangkevanpi do, laso kopi gift lo ma. Laso gift an neli nang tha na cheshare pon dipo, so nangtum nangdun iknon. So te video bang dak start pon. Yo latum ke daksi kachelem lo, yo narikol arphek kangser along. Daksi hormu ba nangvan pima hedi netum dak Voroi along si thap tho jo. Lasi, laso avo kopi avo ma hedi, nangtum aphan nang cheshare pon dipo, nangtum nangdun iknon. Kopi kecho jo. Mane amo sa jun lo mati di, amatsi hedi. Sa jun hora la him kecho ma. Inghu dok lo le hedi amatsi. La kopi bang chodun de jo. Mommy, I have. So taling ke hat daksi do ho chiphuk mir da. Oi, so dagi baba. Ho lake, lake daksi do jo. Kak, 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 ho. Vokak pusi pu hedi lasi kopi vokak lo ne lang nang ho. Sinaha lo ne vokak, vokak ajat bang lo ne. Dunri, dunri, dunri. Dunri. Tuli than tum hale. Lasi hedi, gift abang daksi do jo. Nang tha na cheshare pon iknon nangdun iknon de. Gift nangkevanpi don atum kevang hedi. Tenang dulu jo. Atum mana sendiri. Lagi buka mas sanaha. Sanaha. This is called sanaha. Sanaha buka ya de. Lagi laso nang rupo. Lagi sanaha bolo yo. Lasi, don atum nangkevanpi. Angmi ke thap so kali jo. Ke non avo ke thapji abang ke lapu jo. Mo kitoni abang ke netum pe. Achar mo, achar mo, achar. Pi balu lo. So non abang ke, pedi lo, vo abang ke thap le hedi. So apo vo ithap te neli nangpaklang dunde lo. Anke non abang ke neli hala ketunji aseng ahormu abang hedi si pon bompo, athe tun dak prang nangpo, anuttin ta porikha soli bom, mane porikha kecheng po sai de le hedi. Lasi non abang ke neli hala harson anso lahai si thik dam bompo, pensi tunji ma hedi. Lapen vo thapji abang ke bang thap bompo. So let's go. Lapen ladak pidunji la harson ker, neli harson ker sarita en, lapen harson kelok lo labang ke, lapen labang ke hanso. Lapen hedi, ok abang ta athu dopik jo, mane kapati pu pulo hedi, vo abang ta. Ati dolo, ati chit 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 hedi, ati dolo lapen ok ta hedi athu ta dopik jo lang jo. Areng lo anta hedi ekdom athu dopik. Lapen halason vokak keme pente hedi lason sanaha vokak abang, angsi ong chet tong, chebor long lang lo angsi hedi. Lapen dak kepidunji an ke, lalo. Bokbok do, jangthu, harson anso itok tang, lapen labang ke vokak ok lo. Ken keri paso-et lo, lasi non abang ke neli la tun-et lang ho. Lapen vokak ok ketun ke hedi jangthu la-an do nangne, athe ok amethang ta hedi jangthu do thekpik lo vokak ok ke. Non abang ke tun yang deng lo, mane vokak ok abang hedi angse dry fry si tunji pi lo hedi. Asap to gravy do to he, ladak alu pidunde lapen kaprek squash to bonghom, bonglang tholai pidunde he. Angse si tun ponji, angse ketun abang si tun ni hedi. Si non abang ke tun pon bom jo. Jangthu harson ke arnu dala. Lapen ok ta hedi athu dopik an jo lang tha. Asapso golden color an pavang hoi sina. Neli ketun thekthe ho. Lason ma. Simple pu bang, normally simple. Hodai kaike nelitum chotun bom koson ma lasonsi chotun ti, lapen labang ok lo. Jahu, mari lo bo dali ta. Jok nang nilo. Jok nang nilo ti. Dhakon kup tha. Bo, aphu than the ni ni. Aphu. Anke lake kuver po, tongtong uthai thelo, adhakon hedi, tongtong an-e lo lapu padover na. Anke alang amena alang ta do mati jo. Laso alang po pathep hok anang anke ajangthu nangpachon ansi ingvui thupo, langdun thupo. Darjeeling o aphi lo jo, non bang langthu nang, alang bang kreng hoi lo jo. Ok color bang asapso igrim. Maso dolo mosola lahai pipi pi nang hedi. Ajangthu nangchon lo jo. So non bang ke neli mosola bang piponpo. Lake harsun anso. Pen non abang ke neli la mosola hek thailo, lake birik aduk, lake meat masala, lake garam masala, lake chicken masala. Lo la-an cholo, belek mosola ke avelo, la-an cholo kejoi ke. So non bang labang langthu nang ho. Mosola joi mati di, la gas ame di bang pabihoi nang. Ke non bang ke do-an mosola ta jokpo. La garam masala bang ke ma-an si jokpo he. La mix pame nang. Birik aduk dolang kejok ni, pini bang he, black pepper. Black pepper ta dolang kejokji, la-an bang. Ingvui anang anke kupchek nang alom soko. Bang ke langdun pon nangpo pulo jo. Ajangthu lang tha jo. Lang non asapso nang la. Jangthu dopiklo. Anke lake la lang thepthep tik di. Kupver pon ke. Lapen non pidunji ke la dolang jo. Avedetlo ke-iklo pata jo. La long elaichi. Anke dolang ke gunmoris. La to tokrop rop ho. Non finally ok bai menlo jo, asapso jangthu bang pasek chet senang, la jangthu sek chet chip longte aki-ik a-color bang vangvelo mati di. So lali chomepiklo. So nali kita lason le choturi lo, buka okay. Lapen tin ta lason choturi selam lam hedi. Bata di kita sama selam la sinang sana kisha paniklo. Jongsi video bang nangli ning dok pulote, nangli ning dok anle like pi today. Nangli ning dokde pulote neli ta jabardasti ke like nangpapipe. So nangli ning dok pulote like pi nang. Pen hala ke kachiru longlo jo. Nangli ning dok pulote like pi nang, comment pi nang, channel along si kini pulote subscribe kori nang. So buka ok tun koson ma, neli mo comment box along kan chini kali. So lahelo jo final look ke. Oi. Oi, ethe ta chokbo. Ajangthu lang-iklo jo. Lapen Oxomiya atum along ke la hahor mangho, joha kumura pu hedi ekdom famous lo latum along ke. Ai, la torch jok thuplok po han lang ho.